Cultuur nach féidir 11 mini. Ha ha. Seo tú má lábhait. No, tá seo go. Right. Get a deltán ar éananas tuisisin bag nach mór a conach ag taig. Ja, BJ, agus má cinna gasáidú trí hapis. So, near sé colch másí tú súras mar sin. Níor hála se níl námas. Ní sé granar. Caim se seo bhéir asise gom inniu na níl acsid leis? Dána, tú mar steach bheanú ó héint posca. No, tá má go bre. All right, mar sin foc na fúta. Mac, Lís amach me an éanaach ó mar is.